Ene nthĩ ma kĩsio kya Mwingĩ kaũntinĩ ya Kitui nĩmethĩĩtwe maikaya mũno kumana na ũiiti mũlelu kĩsionĩ kĩĩ, na vala kĩĩ kĩtũsukumĩĩe kũmantha ũw'o kuma kũla kwĩ ene nthĩ ũndũ ũmwe na ndongoi, na vala mũandĩki witũ wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ ya Mwingĩ, Lina Mũsangi, ũtambũkie masivitalĩnĩ kauta no kenda kũthũima ũw'o o ũndũ ũmwe na kũneenany'a na ene nthĩ, matakĩtalĩ na ndongoi kĩthitonĩ kya kũtũetea ngewa mbumbanu ya maũndũ makonetye ũiiti, na mũno kĩsionĩ kĩĩ kya Mwingĩ, vala ene nthĩ meũweta ta matambũkaa mĩendo mĩasa kũkwata ũiiti o ũndũ ũmwe na amwe kũi kũkwata ũiiti nthĩnĩ wa sivitalĩ ila syĩ kaũntinĩ mũtũi, ĩla nĩ kaũnti ya Embu vamwe na Tharaka Nithi. Na ĩndĩ eka Lina ũnengelelye ngewa mbumbanu. Asyumya va, nakwa nĩna visi sukulu. Nyie ngwasya yu kava nyie nĩng'ang'ana na sukulu. Na syanzomina sukulu wĩthĩa nakwa nĩ mũtambũko wa nthina nakwa ineka ata? Nakwa inakw'a. Nĩ kana wĩsa kwĩthĩa syana isu na syakwa sikathĩna nyie nakwa tũngũthĩna. Nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kĩ mwanya na kĩla tũkĩvatisĩte waũni wa ũiiti, nĩtũtambania ĩmwe nthĩnĩ wa masivitalĩ kauta kĩsionĩ kya Mwingĩ nĩ kaũntinĩ ya Kitui, na vala tũkwĩthĩwa tũkunĩkĩla maũndũ makonetye ũiiti na kana we mwene nthĩ nĩwĩthĩĩtwe ũkwata ũiiti ũndũ vaĩle na kwa ndĩvi ila syaĩle. Sivitalĩ mũnini wa Siampi ũla wĩ wodinĩ ya Tharaka Nithi Mwingĩ ya ĩũlũ wakiwe ĩvinda ya mũkoloni mwakanĩ wa 1951, na vala mbikĩa suo sivitalĩ ũũ wĩ o kĩwangonĩ kya health center. Sivitalĩ ũũ wa Siampi ũla wĩ wodinĩ ya Tharaka Nithi Mwingĩ ya ĩũlũ nĩ katĩ wa sivitalĩ ila syakiwe tene vyũ vaa kaũntinĩ ya Kitui, na vala mwene nthĩ wa kĩsio kĩĩ ũkũweta kana ndatethekaa ũndũ vaĩle kumana na sivitalĩ ũũ, vala ũkĩlya kĩo kyake kwĩ kaũnti ya Kitui kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti malikĩle na kũĩkĩĩthya kana sivitalĩ ũũ wa Siampi nĩwĩthĩwa wĩmũtethya mwene nthĩ ũndũ vaĩle. Josephat Mate nĩ mũtumĩa wa ũkũũ wa myaka 67, na vala ũkũweta sivitalĩ ũũ ta woselelw'e nĩ serikali ya katĩ yĩũtetheanĩsya na makundi mate ma kĩserikali ĩtina wa mũkoloni kwĩveta, na vala ũkũweta ũiiti ta waĩ mwaĩlu mũvaka ĩvinda ya serikali sya mũtiũko, na vala ũiiti woselelw'e nĩ serikali ii sya kaunti. Serikali ikawa health center. Lakini hata ukiangalia hata hiyo inaitwa health center, sio kama health center, na watu tu wanaendelea tu na kutaabika, wanaendelea tu na kuhangaika. Pia madawa ikikuja hapa hatujui, ni kama serikali inaleta kitu kidogo, wakati mwingine watu wanavuka ng'ambo ile kutibiwa, huko kunaitwa Kathwana, Gatuluni, na wengine wanavuka hapa wanaenda Marimanti kwa sababu ya matibabu. Na afadhali wakati kaunti haikuwa, kwa sababu mbeleni hii hospitali ilikuwa inapata pesa kwa kila mwaka ya renovation, wafanyikazi wao wa support staff walikuwa wanalipwa, lakini saa hii hawalipwi, wanaenda hata mwaka bila kulipwa. Ndio unaona everything is dirty. Sivitalĩ ũũ nũwetwa ta ũte na syoo, iĩma ya kwĩkĩa nzaũ sya syana syasyawa wenda placenta pit, nyũmba imwe kwĩthĩwa syakũie mũno na kũvikĩa imwe kũeka ũthũkũmĩwa, kũkosa ndawa, katĩ wa mathĩna angĩ. Hata miaka 2, lakini iko na shimo kubwa na ndio inatumika. Ukienda mahali kuna placenta pit, hakuna, ilizimwa na maji, ilipomoka, na wamama wanaendelea kujifungulia, hakuna mahali ya kuweka hizo vitu yao, ni shida tupu. Hiyo mahali tumetembea kwa maternity, umeona ni mashimo kwa floor, damu ikimwagika huko, kuosha ni shida, hakuna mahali pazuri ya kukaa, ceiling imenyeshewa, hakuna renovation. Hii stima ikipotea, hakuna solar, hakuna battery. Amwe aitũ aingĩ nĩmaweta ta matambũkaa mũvaka kaũntinĩ mũtũi ya Tharaka Nithi no kenda kũthyũmũa vala Gladys Solomon, na ũla ũthyũmũĩte syana syake itatũ sivitalĩnĩ wa Marimanti kaũntinĩ ĩĩ ya Tharaka Nithi ũkũweta ta matethekeaa kaũntinĩ ĩĩ ũthingĩlĩla ta ũndũ wa kũmakya mũno ene nthĩ aa kwĩthĩwa matatethekeaa kaũntinĩ yoo maũndũ makonetye ũiiti na mũno amwe aitũ ĩvindanĩ ya kũthyũmũa. Hatuwezi saidika hapa kwa sababu hospitali imeanza mapema, ilianza miaka mingi, lakini kulingana na vile iko saa hii haiko sawa. Serikali yetu ya Kitui sijui itatupeleka mpaka wapi, juu hata msaada ingine yenye tunapata tunatoa Tharaka Nithi. Hata madawa inabidi utoke hapa uende kwa mto ndio uvukishwe na uingie kwa ambulance hiyo yao. Wao wakipigiwa hivi tu wana response haraka, wanatukujia. Kwa hivyo ni kama msaada yetu ile mingi tunatoa Tharaka Nithi huko. Madawa ukiendea huko, ukijulikana umetoka Kitui County, hata wanaanza kukuuliza maswali huko, kwani serikali yenu haiwaletei majina ama sindano ama dawa hakuna ama namna gani? Au unajua ukienda huko vipimo unapimwa vizuri. Haya, kujifungua unajifungua vizuri. Operation kama ni operation huendi mbali, ni hapo hapo. Ukiwa huwezi zaa utafanyiwa operation hapo. Dawa ukienda huko utapata, mashini ziko sawa huko. Lakini hapa hata dawa ukija, watoto wengi zinaletwa leo, lakini kesho hakuna dawa. Haya, ukija hapo kujifungua, kama umeshindwa kujifungua, gari haina mtu wa kupeleka. Sasa unashindwa, hata wale wanachanganyikiwa mpaka unakimbiza mtu haraka haraka hospitali. Hata wengine wanafika wakiwa wamekufa. O ta ũu syĩko sya ene nthĩ kũũmwa nĩ nyamũ kĩsionĩ kĩĩ nĩsyĩthĩawa syĩ mbingĩ, na vala ene nthĩ aa manyamaa mũno kũkwata ũiiti o ũndũ ũmwe na kũweta yĩngĩ ta matambũkaa mĩendo mĩasa kũtwaa endwa moo mochari ya sivitalĩ wa Kyuso mbee wa kĩlomita 100 kavindanĩ kala endwa moo matiwa nĩ mathayũ moo. Kutoka hapa kuenda Marimanti, unajua hapa, kutoka hapa kwenda Marimanti hata kuna shida moja. Kuvuka hii mto iko hapa, kama maji ikiwa imekuja, hata hiyo unaweza potea na maji. Kutoka hapa kwenda Ishiara, hapo kuna distance kubwa, hiyo mawe mawe kupigwa pigwa, kama mwanamke akiwa amebeba, hiyo ni shida. Na kutoka hapa kwenda Ishiara ni kama kilomita 60, ukitoka hapa kwenda Marimanti ni kama 70. Sasa hiyo ni shida ingine tunapata ambayo hatufurahii hata maisha. Nĩtũtambũkaa sivitalĩ mũnini wa Kalĩwa ũla wĩ wodinĩ ya Mumonĩ nĩ Mwingĩ ya ĩũlũ, na vala sivitalĩ ũũ ũtaavikĩa kũetwe ndawa ũndũ ũmwe na ndakĩtalĩ mbee wa myaka 14 kuma sivitalĩ ũũ wakwa, na vala yu ene nthĩ methĩĩtwe na waũni wa ũiiti kwa ilungu yĩasa. Sivitalĩ yitũ vaa Kalĩwa ĩna myaka vakuvĩ mbau yakwa, na twesa ũkwata ndakĩtalĩ kana tũkanewa ndawa. Nasya kuma ĩvinda ya Malombe asakũwa ĩvinda ya mbee, nĩwookie o vaa Kalĩwa, twombanĩe o vaa sukulu ya Polytechnic, na nĩwatwathĩte kana nũkũtũete ndawa na ndakĩtalĩ, na twĩkala o tweteele. Auma kĩvĩlanĩ, Kalũki aũka, no twanenganae ũtũmani ũsu na tweesa ũkwata malivoti asu. Sivitalĩ wa kwa Museo wodinĩ ĩĩ naw'o ndwaavikĩa kũvingũwa, na vala wiki itatũ nzelu syana ilĩ sya sukulu wa mũsingi wa Mũkĩndũ inaaĩsya mathayũ kumana na ũwau ũla ũtanaamanyĩka, na vala asyai ma syana ii mekũelesya kameme kaa kana kethwa sivitalĩ ũũ na ũla wĩ vakuvĩ na sukulu ũũ nathũkũmaa syana ii wĩthĩe inatetheeisw'e. Kwana wĩna matukũ elĩ kakwa kwĩthĩa ikatinda syũa na ũnĩ kaena kayakwa mũthenya ũmwe kakw'a ngũ. Kĩvathũkany'o na ekali ma wodi ya Tharaka, ene nthĩ aa nĩmeũweta ta matakwataa ũiiti mwaĩlu kauntinĩ mũtũi ya Embu vala matambũkaa kũkwata ũiiti. Ũkwĩw'a nũndũ kũũ kwenyu kũte athũkũmi mũkakĩwa masivitalĩ mena nini, kwĩka ata? Ũkwĩw'a kĩweteelanga taaya ngaya, nga kĩthimi ti kĩũkwĩ. Yu kwĩthĩa kĩndũ kĩna. Kũu vai ithimi syaĩ nthime syĩkauma syĩkona. Kana twathi Ĩkyara, tũkũlakywa makũlyo mathũku. Sivitalĩ, mũkana ũũ ngwamba ũmenwa. Ũla wĩtawa ata? Teresia Kang'otole. Umĩte va? Umĩte Kitui. Mbwĩwa we. Nũndũ mũkaa ũtũnyamasya kĩũndũ nyũmba. Masivitalĩ aa nĩ amwe katĩ wa sivitalĩ kauta kĩsionĩ kya Mwingĩ vala ene nthĩ mekũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna ta aa wĩvo sivitalĩ mũnini wa Mũsovo, na ũla wa Ndia Mumo nĩ wodinĩ ya Nguni Mwingĩ ya katĩ, sivitalĩ wa Katumbĩ, Nzanzeni, Siveta, Kyeninĩ wodinĩ ya Sikuru katĩ wa masivitalĩ angĩ. O na ũu wĩ o vo, sivitalĩ mũnene wa Mwingĩ Level 4 mũsyĩnĩ wa Mwingĩ naw'o awau no mekũĩa silikalĩ ya kaunti ya Kitui ungu wa mũvĩa wa ũiiti yĩkĩĩthya awau nĩmaeka kũtũmwa kwĩ masivitalĩ ma kĩmbene kũũa ndawa, kũkũnwa visa wenda X-ray, katĩ wa syĩndũ ingĩ, na vala meũweta ta malikĩte ngarama nene kũkwata ũiiti, mũkũlye silikalĩ ĩĩ yĩkĩĩthye ũiiti mwaĩlu. Syonthe naendaa kũkũnĩwa nza, na ndawa syonthe naendaa kũthooa nza. Na vaĩ ve na thĩna mwingĩ mũno vyũ, nũndũ yu nyie ndi na kĩndũ, o na malĩ nĩtete yathela. Twĩthĩane nthĩnĩ wa kĩlungu kya kelĩ kya ũkewa ũũ wa waũni wa ũiiti, na vala tũkwĩthĩwa tũneena na ndongoi kauta kauntinĩ ĩĩ ya Kitui no kenda kũmanya kĩthito kyoo kya kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwakwata ũiiti mwaĩlu. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingĩ kauntinĩ Kitui nĩ Lina Mũsangi.